Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan tho ṭha in kan ṭong hmun cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Happy Valentine's Day. Tuini 2026 kum February ni 14 zarhte zing ahcun Nattalin peng sungih inn 30 lenglo ralhrang in an urkang. Myitkyina khuapi sungah sun pacang rori ih bike to lai nupinu a ṭhi an bawhthlaksak. Seikphiu ah ralhrang in bom an thlak ih civil mi pakhat a thi, pahnih hriamhma an pu. Salingyi ih PDF camp gyrocopter pathum in bom an thlak bor ih mipi ralkap 13 an thi. Waimaw ah vanzam in bom a thlak, mi pakhat a thi ih mi tampi in hriam an ngah. Yangon Tamui ih kangmei suak ah inn thum an ziam. Ralkap le USDP party karlak ah thuneihnak an zem aw khal cia zo. Mindat ih ni 10 lenglo hlomi nauhak nungdam in an hmu sal zo. Falam peng do awknak thu update. Champhai ah nauhak pawngsual tum Myanmar mi an kai. Turnei cangai ei ih social media ih thlahtu Philippines nu a thi. Giordano company dintu Jimmy Lai kum 20 thawngtla dingin China in a thu an relsak. Chin Info theihkauhnak pakhatnak. Rakhine ram Kyauktaw le Myauk-U ah vanzam in bom an thlak ih mi pasarih an thi, mi 14 in hriam an tuar. Rakhine ram ih ralbawi pawl ralkap council in thih dantatnak le hremnak tum zetzet an pe. Ralkap phunsang tlawng ihsi zirsuak pek ralbawi KIA kut in a thi. Hakha khuasung ih mipi sumpai diltu palik pawl CDF Hakha in an kap ih palik bawi telin pathum an thi, panga in hriam an tuar. AIF ih nunau drone team Witch in Falam peng ih ralhrang pawl an nuainak video thuthang. Cun leitlun thuthang ah Canada ram lailak tlawng ih mi pariat kap thattu cu nunau ih tuah aw pa kum 18 mi a rak si. North Korea hotu in a tohkham cotu dingah a fanu a timlam rero. NATO in Ukraine hriamhrei leinak hrang US dollar billion 35 pek an tiam ti thuthang pawl le a netabik special issue hrangah tuisun February ni 14 ni Valentine's Day thuanthu kan rak theih ṭheu dan tlangpi si lem lo dangdai deuh in kan run hlawm aw ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Tulai hi sun ah kan meisa a ra dah rep lo ih, a rat sun khalah thuthang timlam rero ṭheh zik zawng vekah a mit ih, nanmah vek thotho khan kei khal ka thin a cik in cik nauhno ve. Ziang awk ti ṭha maw? Curuangah zan meng suak mengmeng in khopkham neknek hrawng riam ih ngai tlakin thuthang 20 ti lai ka run timtuah. Tawi famkim te run than thei ka zuam ding. Nattalin peng sungih inn 30 lenglo ralhrang in an urkang. Bagu ramṭhen Nattalin peng sungah mipi ralkap le ralhrang ralkap pawl an kah awk hnu, ralhrang ralkap pawl thinhngir ṭeu in ni hnih sung tualsung mipi pawl ih inn an ursak ih inn 30 lenglo an kang ziam tiah thei a si. February ni 12 ni ah khan Nattalin peng Taungyu khuathar kawmah ralhrang ralkap pawl le tualsung mipi ralkap pawl karlakah kah awknak a suak. Tualsung mipi zawnruat in dothlengtu ralkap pawl dung an sip ko nain ralhrang lam thi le hlo an tam ruangah an hngir a ṭeu tuk ih a thaisun February ni 13 ni ah Taungyu khuathar ih inn pawl, dawr tluan pawl, cun Yuata khua, Kuensan khua ti pawl ih tualsung mipi inn an thinheng hrik thlaknak ah an ur ih inn 30 lenglo a kang ziam. Myitkyina khuapi sungah sun pacang rori bike to lai nupinu a ṭhi an bawhthlaksak. Kan ram a buai hnu hin dan le dun um ngut hlah khaw, khuatin ah rukru suamhmang misual le rit theih si tham a zuar khal an tam zet. Kachin ram khuapi Myitkyina ih February ni 11 ni sun pacang ih thil thleng a si. Myitkyina khuapi Yuzana veng ih bike thawi phur aw nunau pahnih cu an dung ihsin mipa pakhat in bike in a naih niam hret hro ih dimdoih baksak lawn a ṭhi a bawhthlaksak. A ṭhi a bawhthlakmi bike dung ih to nunau cu a let vulvo ih a sui ṭhi suam ih lon a ton ih hleiah hriamhma mallai a ngah tiah an rel. Khuapi lun lai sun pacang ih thil thleng a si vekin kiangkap um pawl in an dawi vualvo nain hi suamhmang hngalhngawng hi an kai ngah lo lailai. Myitkyina khuapi ah hin ralkap le palik in thlafi dil tahratin rit theih si le thapawknak tivek khal zalen zetin an thlah ih rukru suamhmang le misual an pun phah zet tiah tualsungmi pawl in an rel. Seihphiu ah ralhrang in bom an thlak ih civil mi pakhat a thi, pahnih in hriam an ngah. Kan veng hnen Magui ramṭhen Seihphiu peng Cunchawng khua cu February ni 13 sim lamah khan Ralkap ralthuam tuahnak hmunpi kahpah sah hnase TTC hung zuang drone pawl in do awknak boruak zianghman um riai lo in bom an thlak lawk mai ih tualsungmi pakhat thi in pahnih in hriam an ngah. Phone signal an neih hrih lo ruangah thuhla cipciar cu theih a theih hrih lo. February ni 12 ni khalah khan Meiktila Air Base ihsi hung zuang ralhrang ralkap gyrocopter pakhat in Mandalay ramṭhen Taungta peng ih nisuahsak lam khua pawl cu bom a thlak ih tuahmawhmi a neih le neih lo cu theihhliah a si hrih lo nain a khuasen in ral an tlan. Taungta peng ah hin Lette Cin khua, Minte, Naku, Chauhchaw, Aungta, Chauhpung, Dantain, Ale Chain Sakta khua, Pekin Chaw khua ti pawl ih tualsung mipi a thawngtel cu tu hi an sahimnak hrang ruat in ral an tlan rero. Salingyi ih PDF camp gyrocopter pathum in bom a thlak, mipi ralkap 13 an thi. February ni 12 sim lamah khan Sagaing ramṭhen Salingyi peng Phulwen tlang nisuah lam sang ih um mipi ralkap Pahkah Phah camp cu ralhrang ralkap pawl ih gyrocopter pathum rori in bom an thlak bor ih mipi ralkap 13 in nunnak an liam tiah thei a si. Weinmaw ah vanzam in bom a thlak, mi pakhat a thi ih mi tampi a hriam. Kachin ram Weinmaw peng ih Talo Chi khua cu February ni 13 ni ah khan ralkap council pawl ih jet fighter in bom a thlak ih tualsungmi pakhat a thih hleiah hriamhma ngah an tam zet tiah thei a si. Mipi ralkap pawl in February ni 12 ni ih Myitkyina vanzam ṭumhmun kiangah drone in bom an va thlakmi an kut rulh salnak si in a lang. Cun February ni 12 zan kha zan varten Phakan ah KIA le ralhrang ralkap pawl an kap aw ih Phakan ralkap hmunpi ihsi pukpi an kahmi cu Ṭawngpiu Hmaw khua ah a va tla ih nauhak pakhat a thih hleiah midang pahnih in hriamhma na zet an ngah fawn. February ni 12 zing thotho zinglam nazi 9 khan Phakan khuapi Hmawuan veng ih Baptist kawhhran pastor Lapio Zi Khaung cu Hmawuan Yi ih Chaung lam ih a lamlennak ah bom a pal ngah ih Phakan Civil Hospital ah an tuamhlawm rero lai tiah thei a si. Tuithlatir February ni 2 ni khalah khan Phakan khuapi Masi Kaṭhawng veng ih ralhrang ralkap pawl ih an kammi bom pal ngahtu pacang pakhat khal a ke pahnih rori ah na tukin hriamhma a ngah ih Myitkyina sizungpi an tuamhlawm thei lo cun ketan ṭul dinhmun ah a ding thei tiah an rel. Yangon Ṭamui ih kangmei suak ah inn pathum an ziam. Yangon khualipi Ṭamui peng Mitṭangyuh veng ah February ni 13 zan ah kangmei a suak ih inn pathum an kang ziam tiah tualsungmi pawl in an rel. Zan nazi 8 le minit 47 ihsin kangmei a suak thok ih nazi 9 le minit 9 cekci ah kan phalh thei tiah kangphalbu pawl cun thu an suah. Inn pathum an kang ziam thluh nain milai siatsuah aw an um lo tiah mipi bawmtu zatlang pawl kom ih ṭuanvo neitu pakhat in a rel. February ni 13 ni sim lam thotho ah Yangon khualipi Myauk Ukla pah veng Awaingci bus stand kiangah YBS 42 bus pakhat a kang. February ni 13 sim lam thotho ah Tengganjun, Hmawbi le Taihci lam khalah kangmei a suah thu kangphalbu pawl in an tarlang. Kan dung nikhua thuthang ih kan than vek khan ṭhaltir thlivir an um huhau thlang ih kangmei suak thei lakih kan ralrin cio a ṭha. Ralkap le USDP party karlakah thuneihnak savo an zemaw thok thlang. Zawi pawmpit tuk lem lomi ralkap council pawl ih an hrilawknak cu an ṭheh a si phot ih, UEC report vek a si ahcun USDP party in nehnak an co neknek. March thla thar ah hin tlangsuak palai pawl tlanghmun an to thok thlang ding ih, tuihsin ralkap le USDP party karlakah thuneihnak savo an zemaw hret hro zo tiah an rel. An hrilawknak ih tlingtu tak cu Pi Khaing Phyu party kan ti ṭheumi USDP pawl an si tak nain, ralkap milai, ralkap thuthu ih um an si zia cu kan thei thluh. Anmah palai hrekkhat lala khal beram vun hring sin cinghnia an si hai. Ralkap sung thuthup thei pawl ih an vo zemawk dan thu an rel dan ah, ramding khawm union level ih tlangsuak palai ahcun USDP party deuh an thlah khal a si le, ramkulh le ramṭhen palai ah hi cun ralkap palai an thlah tam sawn a zum um. Ramhrin miphun pawl khal ngol dawn tal cu covo an zem ve lo pei maw? Ramhrin le ramkulh palai ih ralkap milai an thlah a ṭulnak san cu hmunkip ramkip ah kah awknak, do awknak a suak rero. Dothlengtu mipi ralkap pawl le tonteh an nei tam zo si. Rallam thuhla thei lo civil mi USDP party palai vun toh ding cun arkho khuh on pekmi arkho thim tawt an bang ding ih ralkap palai cingcing hi an ṭha thotho. An pau a khau in power khal an nei cingcing. Ralthu hla khal an thei ih an thiam. Local ralkap bawi pawl thawi ṭuan tlang in hmunram an fingkhawi in an kilhim thei ding tiah an ruat. Cun President le tlanghmun karlak khalah thuneihnak saihri dirawknak a um thei. Ziangtitakin savo zemaw hai kei maw ti cu kan rak cuan hrih pei. Mindat ih ni 10 lenglo hlomi nauhak nungdam in an hmu sal zo. Kan dung Chin Info thuthang ih kan rak thanmi thlanglam Laitlang Mindat peng ih nunau nauhak kum 12 mi hlo kha harhdam te an hmuh sal zo thu thei a si. Mindat peng ṭaihne pahnihnak Masing Hlaw khua ih kum 12 nunau nauhak Mai Ling Khi cu February ni 12 ni ah khan an lo fehnak ihsi a sungte pawl thawi an tlunglam lamzin ah a hlo ih an hawl hmu thei lo. Ni 10 luan a hloh hnu February ni 12 ni ah Ṭhinchawng khuakawm Pauhtaw Chauh va kiangah harhdam te an hmuh sal thu tualsung media pawl in an run tarlang. Falam peng do awknak thu update. February ni 13 ni, Tuphei khua ih kah awknak ah ralhrang ralkap pawl in drone an hmang nasa. Chin ṭangrual ralkap sung ihsin CNA ralkap pakhat in nunnak a hlan ih hriamtuar khal mi pathum li lai an um. Tuiṭum ralhrang ralkap thazaang a thawng tel in Falam peng an hun nornak a thok te ihsin February ni 13 ni tiang ih ralkap council pawl ih bom an thlak zat, jet fighter ih an thlak zat hi ṭum 240 a si. Y-12, E-20 tivek pawl ih bom an thlak zat hi 1831. A zate kom in 2071 cekci bom an thlak. Thilri lo le hriamhrei an thlakmi hi box asilole parcel, a fun lo le a kuang in 1672 tiang cu an siar fel. Pheh theih le pheh rero, huh rero ṭul khal a si lo ih, ziandawng, hriamhrei le ei in khal a hau tak zet. A ni a thla a rei thlang fawn ih, a ba a thlar rori raldo hi a ol lo zet. Thlacamnak le peknak in ṭan la hram kei uh, tiah ralhmai dinhmun theifiangtu pakhat in a rel. Cun run va kap ih an rak thuhmi ralhrang ralkap pawl ih hriamhrei tam tham zet cu CNDF ralkap pawl, CNA ralkap pakhat le tualsungmi pawl in an va la ngah. Champhai ah nauhak pawngsual tum Kawlram mi an kai. Chinram Falam peng ihsi tubaite ih Champhai Kanan veng ih ral hung tlan Thawmliana si ih rel aw pa cun kum kawmi nunau nauhakte a thir lengmawng lai thil leih ding ih thlem tahratin a hruai. Cuih kum kaw nauhak nute le an umdan rung hmutu a rualnu cu nunau mipatnak lam hoi in a khuasatpi. Cuih hnuah kum kawmi nauhak nute cu a hran ih hruai in pawngsual a tum nain nauhak nute a tlansuak man. Nauhak nu ih nu in a theih tikah Champhai Police Station ah lu a pu ih poitawktu ih an puhmi Thawmliana cu an kaicih ih thubuai pahnih tuahsak in thawng an thlak. Hi thil thleng thuhla ah Champhai Kanan veng VC le Champhai ih zatlang pawlkom dangdang in ṭawm aw in thusuah an tuah cih ih pawngsual tumtu pa hi a phu tawk hremnak pek siseh tiah thuneitu pawl an ngen. Cun vengsung kaihhruai awknak daan thlun lo ih Thawmliana rak mikhualtu Manglian Karate sungkua khal suak dingin thu an pe cih tiah tualsung media pawl in an run tarlang. Turnei cangai ei ih social media ih thlahtu Philippines nu a thi. Maksak le lar duh, viewer neih tam duh ruangih danglam zetzet ih ei in a ei lai social media ih thlah ṭheutu Philippines nunau vlogger lar zet pakhat cu Devil Crab ti an kawhmi turna zet cangai pakhat a ei lai video la in TikTok le Facebook ah a thlah ih cuih hnu rei lo te ah a thi cih tiah thei a si. Kum 51 mi Ama Amit timi nu hi February thla ni 4 ni ah khan a rualpi pawl thawn Palawam tikulh Luz Viminda ah tipi cangai le ngate kai in an feh. Cuih an va khorhmi lakih cangai turna zet Devil Crab a ei ruangih tuvek ih thi a si. Giordano company dintu Jimmy Lai kum 20 thawngtla dingah China in a thu an ṭhensak. Hong Kong ih Giordano company rak dintu, democracy ngaina zet, media neitu, activist le entrepreneur khal sikawp Jimmy Lai cu ramleng ralkap pawl thawi ṭuantlang thup ti puh in kum 20 thawngtla dingah China thuṭhen zung cun a thu an relsak. Jimmy Lai hi kum 78 a si zo ih a harhdamnak lam hrang khalah a ngaihtuah um zet tiah milai covo lam pawlkom le a sungkua pawl cun social media an tarlang. Tubai ih an kaih cu si lawn, 2019 kum duhphorhnak pisirh an rak tuah ṭiak ih kaihmi a si. British rammi sinak nei Jimmy Lai hi rampi kilhimnak daan thawi an kaihmi a zatel lakah a lar bikmi a ti theih. A hlan ihsin amai rak dinmi Apple Daily timi thuthangca ihsin communist feh phung ih feh China cozah a rak soisel ṭheu. Amah ṭantu pawl cun thuṭhen zung hmaiah deute suang rori in ni reipi an cencil ih, thuṭhen zungah Mister Lai ka cibai duh, cu vial si ko ka dilmi, ziangahtile tuiṭum hi ka hmuh net a si men thei, tiah February ni 5 ni ihsi hngak rero amah ṭantu pakhat cun a rel. Jerkin kawrrang le mitkharh dumte thawn Lai cun amah ṭantu pawl le a sungkua pawl cu hnisiam si mithmai a run hmuh hai. Thuṭhen zung in a thu an rel catsak khalah si ko e, tiah a lu a su men ih amah dinpitu le ṭantu pawl riangri mitthli cang hnap thawn an rak ṭap. Thuṭhen zung ihsi an run hruaisuah zawngah a nupi Teresa hi mitthli tla lo riai in pacan a cuh thei. Tuiṭum Chin Info theihkauhnak ding ih ka run hrilmi cu awpai nat asilole awpai natnak, Mirang ṭawng cun Foreign Accent Syndrome, FAS, tiah an ko ṭheu. Suahsem ihsi awpai ṭawng fiah thei lo tivek hi kan rel duhmi si lo. Ṭawng fiang fauhfau, fel kauhko, pitlin zo hnu ih mai awphawi keel si loin hnamdang awphawi vek si maw, pai nuaino, hnang hnuanghno vek ih vung suakmi natnak a si. Tahṭhimnak ah kei tla hi a ngaitu duhdawtmi nu le pa u le nau pawl kan rak tho ṭha cio maw ti sehla ka comment don cu an ru vaih ke. Lo an ṭuan ih lei leh lai ah an ṭam lawnglawng zingzan an hmehpi ih a ning tuk si ding. Zinglam le an ṭa, zanlam le an ṭa, an ṭa le an ṭa lawlaw ka ning tuk ti. Kawl awphawi in Lai ṭong kha a ṭong si cu. Y to RV hlai vai awphawi Mizo ṭong kha. Headset lalthaja. E, ka va ju, ka va rui ve. A tui kha tel tel lo kan mawm ding lo kan rawh. Miphun ṭong pakhat hi hnamdang awphawi vun phawi hi cun hnih a suak duh nasa. Tui kan rel dingmi hi cu hnalai le suahkeh ih awpai si loin thluak thihri siatsuah lo le sisual, neurological damage an timi ruangih kan thluak in ṭongnak zawn a controlnak cekci a hmun khi um cu, cuih Broca's area an tinak hmun a siat lo le a hnaṭuan dan a dik lo ruangih thil thlengmi a si. Leiphiat kan ti vek stroke, thluak sungih bolsawng sawhlol lo le sisualmi pakhatkhat an um ruangih hruak ti ṭongpai ah hin a suah theih. Cun thluak sung a thihri lam buainak si hran lo ih thluak feh sual hrimhrim, thinlung lam ciangkuang tawk lonak ruang khalah a cang thei thotho an ti. Ṭong thiam nawn lo bembem le si lo, an ṭong thiam keuh ko ko nain an tappi ṭong an rak nal tukmi rori ṭongfang hrekkhat si lo le awfang hrekkhat kha an sal ṭhi ṭha thei nawn lo ih hnuk hnuanghno asilole a tikcu dik lo vek khalin an sal. Tahṭhimnak ah RO, SHO, TO, THO ti vek maw, THL, THL ti vek, thla, ṭha ti vek si maw, an sal thei nawn lo hruak tikah hnamdang awphawi ih ṭong vek ah an cang. Lai ṭong hin awpai nat ka ti men ih Mirang ṭong tak cun hnamdang awphawi nat, Foreign Accent Syndrome, FAS, tiah an ko. Hi natnak hi thil thleng zenzen cu a si lo. 1907 kum ah khan hi natnak tuartu hi an rak um an ti nain, 1941 kum leitlun ralpi pahnihnak lai thil thleng hin leitlun a deng suak. Norway nu pakhat Astrid L an timi cu a lu ah bom in a peng ah ih hriamhma na zet a pu. A rung harh suak sal ih a ṭong thei nain German awphawi in a ṭong ta riai aw. German ṭong in a ṭong tinak cu si riai loin Norway ṭong in a ṭong ko nain German awphawi in a phawi, German thluk in a thluk duai do si kei cu. Vansiat thlak zetin hi caan hi German pawl in Norway ram an rak lak lai a si ih Norway mi sa diktak si khal sehla German awphawi ih a phawi ruangah a miphunpi lakih mi tampi cun German mi thlingthlatu, German spy ih ruattu an tam ih huatu, hnongtu le iktu tampi a nei an ti. Sibawi le science lam mithiam pawl cun ṭong dang a thar pakhat kha an va zir bet si loin thluak kehlam kap ih ummi kan ṭongnak controltu Broca's area timi hmun an siatsuah ruangah a si tiah an rel. Keimah ih zumdan menmen ah an ṭong theih dah lo bembemmi aw thluk cun an thluk ka zum lo. An theih thli thlam dahmi cu an cawn ka zum. Ka zumnak men ho khaw. Tuizuk ih kan hmuhmi a sen lengli te, kan thluak in kan ṭong pawl a controlnak hmun bik khi Broca's area ah ciangkuang lonak asilole siatsuah awknak a um ruangah kan lei kan kaa in a vun ṭong suah zik zawngah kan thluak ih thu a run pek dan command kha a vek a vek in 100 ah 100 a rak thlun dik thei nawn lo. Hitawk zawn ah ṭong timi hi kan sente ti si, kan khawlkhawm reromi kan theihnak memory ih ta a ṭul dan ih zirin a run phor ih a run zit suakmi kha si. Thluak khawl kha a hnaṭuan dan hun hmaan nawn lo nana cu dik zetin voi 10 ah voi 10 run zit suak thei nawn loin an rak theih thli thlam dahmi voi hnih khat an thluak memory rak hminsin zomi kha an run rawi asilole an run hmang ngah a si pei maw tiah ka zum. Sinain mangbang thlak em em cu anmah ih tappi ṭong in an ṭong thotho fawn. Khi a hmai kan rel vekin RO ti vek maw, TH maw, THL ti vek aw maw, lo khale aw sang aw niam, a fan ding le a tan ding ti vek an dik lo menmi kha a si. An nung hrim, an ti hrim ih ruat ih kawk ciamco pangnak. An ṭong rak ngaitu hrangah hnamdang pakhatkhat awphawi an keng ti a theih thei ih, a mina lala khal in an ti si lawm. Anmah ih ṭongmi hi anmah si lo, midang ih ṭong vek a si lo khale, anmah ih ṭong ngaingaimi si lo vekin an ruat tiah an rel. Tubai 2006 kum khalah khan British ram ih nunau nu Linda Walker timi nu cu thluak thirhri cat, stroke, Kawl ṭong cun lephiat kan ti vek khan a na ih, a rung harh sal cu a Mirang ṭong English ṭong rori kha Italian awphawi asilole Jamaica awphawi in a phawi ciamco ti hrim ih ruattu an rak um ṭheu ih, awpei natnak nei pawl hi mi huat le mitkem an hlawh duh zet. Tuini tiang sibawi pawl le science pawl ih record cin ah hin leitlun pumpi ah hi foreign accent syndrome timi FAS awpei nat nei hi mi 200 hman an kim hrih lo an ti. Sile tuamhlawm a theih maw? Ziang maw cin cu thei e. Thluak sunglam buainak ihsi ra hram thokmi kan ti zo kha. Curuangah neurologist, thluak le thluak thirhri lam mithiam sibawi sang, speech language pathologist an ti, thluak thirhri sibawi menmen hman si loin ṭong lam hrimhrim specialize ih sibawi mithiam pawl hnenah a hlawm awk theih. Thluak thirhri lam keel awhsalnak neuro si pawl thawi an hlawm tlunah Broca's area ih thirhri pawl in a run control ṭhat thei nawn lomi vocal mechanism an ti, kan ṭong ding tikih kan hmanmi kan lei, kan hmur, kan kam sir a thlisuah dan, kan dang sung ti vek tiangin a tit pawl kha exercise tuah sal ciamco in an hlawm aw ih cuti dam phah le zia um phah khal an um. Hrekkhat ngaihmai cuang lo khal an um an ti. Hrekkhat cu sibawi pan riai lo ih mahte ih cin aw zir aw ih ṭhathnem phah an um. Awpei nat nei hmuahhmuah in tuahmawh awk ruang le stroke lephiat ruang kherkher ah an si thluh cuang lo. Thluak sung ih kan ṭong pawl in control saktu Broca's area hmun an hnaṭuan dan a dik dawh nawn lo cun hi natnak nei thei kan si ringring. A sau tuk zik aw. Fiang keuh ko te kan ṭong le kan duh thu kan rel thei hi Pathian thluasuah tumpi a va si tak em. Mi tawh mi riat, mi riam ṭauhṭauhnak le mi rel dohdonak lawngah maw kan hman ke? Mi ngai hahdam ih mi nun tung dingtu ṭongkam phuhsuahnak ah hmang sawn thei sehla, a thupi bik ah cuih thluasuah in petu Pathian amah thangṭhatnak ih hman kan hngilh lo ding hi a poimawh zet. Aw, hitiang hi ṭhenkhatnak sisehla, caan na neih ṭenṭo a si cun ṭhen hnihnak vun ngai peh hram aw. Theihkauhnak a pahnihnak tla hi cu special issue a si ih, video thu na rak theih ṭheu dan si ciah lo, dangdai deuh a tel ding ti ka lo tiam. Tibur hmawm ṭhul hman ti lo caan vun pe duak awla, rualpi lak titinak ah na khabe an lo zoh mai ding.